Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík Jun 2025, mongolbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arobi cén hóboror surhí ókkol. ICJ mazé Bormálla kes kúli de híyan solai zaibálla de, ar Bangladece Rohingya ókkolla OIC re modotor aros goijjé. Rohingya refuji kemot NGO r eskul ókkol bondó rakónor zoriya Rohingyar eskulla fuain ókkol elómottú dure zargói. Mog bagiye kobza gorí raikké de elaka ókkolor mazé dabai ocút ókkol bicí moónga de híyanolla bóli Rohingya ókkole dabai ocút kiniyóre hái no fari becá bicí muckilot asé. Bidecór hóboror surhí. Irane mizail ar dron ókkol hámla gorédde híyanor mazé Israile Tehranor mazé hámla gorát asé. Hóboror húlasa. Sára duniyair bisar gorédde kort ICJ mazé Bormálla kes kúli de híyan lagatar solai zaibálla ar Bangladecór mazé asé de Rohingya refuji ókkolla insani modotor dorkar bóli hoiyóre Bangladecór boidecór wazir Touhid Hosene OIC r hañsé modotor aros goijjé de híyan zana giyé. Rohingya ókkolore modot gorédde bajet loiyóre no kulonor zoriya Kos Bazar ar Baisan Sóror mazé asé de Rohingya ókkolla modotor dorkar bóli hoiyé. Bangladecór kemor mazé asé de Rohingya refuji ókkolore insani modot dóra homi zargói bóli Bangladecór boidecór wazir Touhid Hosene hoiyé. Bangladecór boidecór wazir Touhid Hosene Turkir esembilor mazé boidecór wazir ókkolor boitókor mazé Rohingya ókkolor insani hók mariyé de yíanor babute mocuwara goijjé. Bormar Arkanottú 1 miliyonor uore Rohingya ókkol niyalai donor zoriya Bangladecór refuji kemor mazé toita zindigi gorédde híyan zana giyé. 2021 sonor mazé Bormar militariye pawar háriloi baadolóti atongobadi Mog bagir dormiyanor mazé larái cúru óiyoré Bormattú Rohingya ókkol lagatar Bangladecór mazé át accíl. 2025 sonor mazé donar ókkole Rohingya ókkolla 934 miliyon dholar thiañ 21 parsent foijjonto modot goijjé. Bajetor mazé thiañ homi giyé de híyanolla bóli UNICEF e Jun macór 3 tarík lótiyóre kemor eskul ókkol bon gorí félaiye bóli Touhid Hosene hoiyé de híyan zana giyé. Bangladec Koks Bazar elakat asé de Rohingya refuji kemor mazé goto Jun macór 3 tarík lóti NGO r eskul ókkolor bajetor thiañ fúrai giyé de híyanolla bóli eskul ókkol bondó rakónor zoriya Rohingya kemor mazé asé de gura gura fuain ókkol elómottún dure zargói. Gura gura fuain ókkol eskul kúla cílle thaimor mazé eskulor mazé zaiyóre elóm hásol gorí faitto. Ehón eskul ókkol bon gorí rakónor zoriya gura gura fuain ókkol baáre kélaibálla niyelile kidnap goróiya ókkole dóriyóre maa bafor hañsé kol goríyoré lak lak thiañ ókkol loór. Ar zodi ke di no faré de óite gile mari féladde híyan zana giyé. Kessú kessú fuain ókkol eskul kúla nai de híyanolla bóli eskulor mazé zai no farónor zoriya rastar mazé zaiyóre botol feçar. Aró héndilla oinno oinno hóraf hamor mazé cámil óiyoré nizor zindigiré borbad gorí féladde híyan zana giyé. Ar kessú dhoóñr dhoóñr eskulla fuain ókkol eskul bondó óiyoré sóorit mazé lagi zargói bóli Bangladecór refuji kemottú mastor ókkole hoiyé. Ekzon Rohingya mastore Bangladecór refuji kemottú hoiyé de, uggúa koumoré duniyaittú hótom gorí féla foredde óite gile, koum híbaré elómottún dure rakedde óite gile hótom ói zagói. Arkanor mazé yó atongobadi Mog ókkole larái goríyoré hókumotor eskul ókkol borbad gorí félonor zoriya Rohingyar fuain ókkole elóm fori no fariyoré cíka cíkittú dure zargói. Atongobadi zalem Mog bagiye elóm no tákile koum hótom ói zagói de híyan buzíyoré Rohingyar fuain ókkoloré elóm foitto no di gura gura fuain ókkoloré atongobadi zalem Mog bagir kuli gorá fadde híyan zana giyé. Atongobadi Mog bagiye kobza gorí raikké de elaka ókkolor mazé dabai ocút ókkolor dam bicí ónor zoriya Rohingya ókkol dabai ocút gorí no fariyoré becá bicí duk far. Ar baár mikká zaiyóre dabai goittó sailé yó bicí hóros de híyanolla bóliyoré biyaraimma ókkole dabai gorí no fari becá bicí duk fadde híyan zana giyé. Ehón gaat mazé zorurot de óite gile ek foijjal dabai háito sailé lakór uore hóros ó. Héçe yó bála gorí dabai gorí no faredde híyanolla bóli becá bicí duk fadde híyan yián zana giyé. Ek for zal dabai lagedde óite gileyó ek farattú arek farat mazé zaiyóre 2 gónda yáto 3 gónda háñçi za foré. Ehón Bangladecót mazé soledde Tokwe biyaram híbar dhoilla Arkanor pablik ókkolóttu óiye. Ar zará ehón gang zaga ókkolót mazé asé hítarattú dabai hórosottún aró garí bára beci zargói. Ar atongbaadi Mok ókkolé Rohingya ókkolóre solafira goitté nodonor zoriya Rohingya ókkolóttu aza goitté becá beci duk óiye dé yián zana giyé. Bidecór hóbor. Amerikaye Iranor niukliyar fektorit mazé hamla gorí ek din baade lóti Israile Iranor kimoti zaga ókkolót mazé háwai hamla gorát asé dé yián zana giyé. Israile Iranor Teheran tounot mazé hókumotor gáñthi ókkolót mazé hamla goijjé dé yián zana giyé. Ar Irane Israilor toun ókkolót mazé mizail ar dron ókkol hamla gorát asé. Israile Jun macór 13 tarík lóti Iranot mazé hamla gorí 13 zon gura fuain só 700-or uore manúic mari félaiye. Aró 3056 zon maincé zohóm faiye bóli Irane hoiyé dé yián zana giyé. Aijjar hás hóbor ede eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya biyággulunore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.